Oyentes, a continuacion, 100.9 hunto cu Smith Dorlas ta presenta Awe Entrevista di Dia y nos ta conversando awe cu of nos ta papiando riba tema di real estate aki na Aruba y prijs di casnan subiendo altísimo aki na nos isla. Nos sa cu ultimo lunanan e tema aki a wordo discuti no solamente den comercio, den comunidad, socialmente, pero tambe den gobierno. Hunto cu nos awe un di e personanan mas experiencia den real estate aki na Aruba, awe señor Alan Riley. Alan, bon dia. Bon dia, Aldrich. Welcome. Thank you pa e invitacion aki. Bo ta ex-president di Camara di Comercio tambe. Correcto. Dus bo experiencia ta bastante den e mundo comercial y real estate. Si. M'a cuminsa den real estate di tempo cu m'a bin back for Hulanda. Despues mi estudio cu m'a traha algun aña na Hulanda. Anto na 89 m'a bin Aruba, anto cuminsa cu e prome proyecto di casnan luhoso, por bisa. Oh, esey ta na unda? Esey ta Le Mirage, es daknan rondo cu bo ta wak. Na Ponton? Na Ponton einan, esey ta Le Mirage, anto that was the first commercial project, por bisa, pasobra antes ta FCCA ta traha casnan. Social, anto asina a cuminsa den real estate, anto despues esey a sigui tur e añanan aki, na 2007 tambe nos a eigenlijk embarca riba e e mercado nobo cu nos tur conoce awendia cu ta vacation rental. 2007 ta ora Airbnb tambe cuminsa. Ja. Bo por a tuma nota recientemente tambe e Asociacion di Real Estate tabata tin reunion cu formadornan. Na Aruba nos tin problema n'e momentonan aki. Um, kico ta bo opinion basa riba locual ba mira, tende, scucha y cu hende ta reclamando cu e prijsnan di cas pa ciudadanonan local practicamente ta birando inalcansabel? Wel, ami ta kere e kos ki a inisiá di hopi tempu kaba, pa kabi menshoná ku mi tabata presidente di Kámara di Komersio, anto komo komo miembro di direktiva di Kámara di Komersio, pero tambe despues komo presidente nos tabata support, anto mi ta kere bo ta konosé o rekonosé e tema aki, carrying capacity. Carrying capacity a wòrdu tresí dilanti hopi fuerte door di Camara di Comercio pa eigenlijk alerta gobierno y ciudadanonan riba kico ta e maximo capacidad pa Aruba mester planea anto con ta bay regula esaki. E cos ta hopi worde papia, hopi a worde pusha door di Camara di Comercio pero finalmente nada no a resulta anto nos ta den e situacion actual unda ta bayendo fo'i man. Kico mester a resulta? Wel, mester planea. E cos ta bo mester sa kico ta e e target of e e doelstelling bo bisa pa pais Aruba. Bo ke di sigui krese òf bo kier tin un balanse entre e way of living arubiano i kresementu ekonómiko. Carrying capacity ta definí tur esei lokual bo ta yama sustainable development. Bo por develop pero mester ta sostenibel. I esei no a sosodé. Obviamente, bo ta wak abo, e no ta sostenibel. Tin un ROPV plan, bo ta na altura di esei? E plan pa kuminsá a bin muchu lat. ROPV. Anto, di dos, e no ta wòrdu enforsá. Dus, bo por tin un plan, pero den e mesun ROPV ta bisa ku sierto kaminda mag tin vacation rental, no mag tin Airbnb homes. I tòg tin. I tòg tin. Ante ta bayendo fo'i man, anto niun hende ta kontrolá, niun hende ta enforsá, niun hende ta ta stòp e desaroyo ei, anto e ta sigui bai. Bai yega i tende di un hende wòrdu strobá di kambia nan apartamento patras di kas di un Airbnb. It's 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 going out of hand. I esei ta lokual ta mandando prijs di kas halto, rile pasobra Parcialmente sigur, sigur. Pasobra no solamente localnan, pero hopi hende djafó, estranheronan ta cumprando casnan cu ta eigenlijk encerá of destiná pa hendenan local. Anto esei ta jammer, pasobra no tin control, no tin prevencion. Mane poco tempo mi tawata cu un cliente, e ta di di afo, e ke cumpra un condo. Awo condo si mi ta kere e no ta pa mercado local. E condo den resort, mane Oceania Resort of na Divi tambe tin. Dus bo tin bo kompania ku ta atendé ku inversionistanan djafó ku kier kumpra propiedat na Aruba? Sí, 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 korekto. Pero ami ta dirigí nan na e e lugarnan, e resortnan ku ta destiná pa turista ku ke tin nan vacation home na Aruba. Mi ta kere difísilmente por stòp esei, pero na e otro banda Esei no ta prevení ku nan ta buskando preisnan mas barata, esei ta efektivamente e kaso, afó di resortnan, anto sin algun restrikshon nan por kumpra, hasi i deshasí sin rèspèt pa e ROPV, sin kontrol, sin asta kontrol si nan ta asta paga e logeerbelasting ku mester hasi. Tur eseinan ta bayendo sin algun supervishon konkreto di gobièrnu ku zogenaamd tin ROPV. Tur hende ta skeiru rònt ku ROPV, pero ROPV no tin balor. Si e no ta wòrdu inforsá. Ja, ja. Mi ta ta observá algun kas na Aruba den barionan kaminda ántes bo ta mira un kas i e kas mi a mira nan potrètnan ántes bo ta papia di un kas asina aki awendia 400 mil, 500 mil pa e kas i posiblemente na e preis mas haltu. Pero awe e preis ei ta na dòlars. Eksaktamente. Esei ta pasobra e merkado ta asina habrí na Aruba ku no por stòp e hendenan di pidi preis, anto stranheronan pa nan e ta barata, nan ta kupr'é sin mas i e lokalnan ku ta bende kas obviamente ta preferá esei. Pero esei únikamente por wòrdu pará si bin leinan pa prevení e stranheronan di kumpra kasnan destiná pa kas residensial di lokal. Mi por duna un ehemplo na Anguela. E mesun persona aki, e mesun persona aki ku mi ta bisa ku tabata buskando un na resort, pasobra e tin un kas na Anguela ku e ke kambia di destinashon. E tin un kas ku el a kumpra na Anguela, anto su preokupashon tabata si e por kumpra tambe na Aruba den cualkier bario whatever. Ami a bisa wak Aruba ta habri pero mi no ta conseh'é of mi no ta push'é den direccion ei. Pero e mes a bisa na Anguilla si nan a bin cu restriccionnan fervente pa stop e desaroyo di cumpramento di cas den extranhero. Dus e e por a cumpra e cas na Anguilla solamente si e declara cu e no ta bay verhuur pa turista den su área residensial ku el a kumpra. Esei ta un. Anto si tòg e kier hasié den un área, e ke kumpra un kas unda si ta permití pa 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 verhuur, e ora e ta paga overdrachtsbelasting di 25%. Na Anguilla. Na Anguilla. Anto esei gobièrnu a implementá via lei Pa prevení eksaktamente lokual nos ta eksperensiá aki na Aruba, unda e ta bayendo fo'i man i stranheronan ta tuma over di Aruba. Ak awor e leinan di Anguela ku nan tin pa protehá nan komunidat, nos no tin e leinan aki nan? No, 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 no. Na Aruba no tin nada di lei. Ken ku ta por kumpra unda ku ta na Aruba i hasi kiko ku ta. Pero kon esei ta posibel? Kon por ta posibel? Kon ta posibel? 2025, nos ta den 2025. 2025, um, ma tende escucha Otmar awor ei ta papiando di ROPV, pero bo sa tur e gobierno anterior, mi no ta papiando di esun actual, pero tur e otronan tambe ta parte di e problema aki. Pasobra um, nan no ta pone atencion, nan no ta plania, nan no ta kere of implementa carrying capacity. Ami no sa. E kos ke wòrdu uh, introducí door di nos tempo mi tabata na Kamer di Comercio. Mi ta Nos kòrda papiando kla di kla. rond di añanan 2000, mas ku 25 aña pasá. Mi ta kòrda kla kla. Anto asina mes nada. Nada a wòrdu hasí konkretamente. ROPV bo por bisa ta un resultado chikito di e carrying capacity, unda nan a bin ku zonifikashon ku tur eseinan, pero atrobe sin por enforsá e mesun lei. Sin djente. E ta un lei sin djente, man, bo ta bisa. E ta. Tin un oyente ta manda un komentario aki, Aldrich bon dia, turistanan a kumpra kas i hasi negoshi aki na Aruba. Mi mes tin dos bisiña asina. Esei no por. Pa lokal si no ta problema, nos mag i sigur ta invertí aki paso ta afó nan ta keda biba i meskos ku tur hotel ta importá tur kos nan nan mes. No tin eksigensia pa invertí den lokal. Gobierno mester cobra nan hopi mas belasting cu nos ta purba haci. Dus aki nan tin un oyente cu ta bisa tin dos bisiña a haci cos aki. Exactamente. Y e ta mi bisa ta cu di falta acuerdo ley. cune tambe cu e ta localnan si por haci e mesun vacation rental, verhuur nan cas cu turista, pero e mes ta permití pa lei. Awor si RPV tin un planifikashon pa hürmentu di kas na turista, nan tin un zonifikashon pa esei. Sierto kaminda mag, sierto kaminda no mag. Awor ta meskos ku hinderwetverordening. Ora bo ta hür un kas ta bo ta hasiendo un negoshi. Anto si bo ke hasi un negoshi unda ta stroba bisiñanan, mester haya un eksepshon bou di hinderwetverordening. Es desir, si bo ke habri un pòmp di gasolin na banda di un kas, e mester pasa dor di hinderwetverordening, si no e no por sosodé. Anto mesun kos por tin eksepshon, ounke no ta den zonifikashon den ROPV, mester por duna espasio na lokalnan si pa gana nan pan pa verhuur nan kas ku turista. Pasobra pakiko laga tur e verhuurmento na turistanan korporashonnan mane Marriott, mane mane Holiday Inn. I nan ta kumprando kas awor? Nan ta, no, nan ta ganando plaka ku turista. Ja. Ku ta e produkto netamente arubano. E, e turismo di Aruba, anto mi ta haya ku ya, rubianonan tambe, individualnan ku tin tin e manera pa invertí den un kas anto verhuur, aunke ta sea un hotel chikito of un kas chikito. Pero esei ta den e área adekuado, bo bo ke men esei mester por sigui sosodé. E mester por sigui sosodé segun RPV i tambe Ku si regla. tin ku regla. Bijvoorbeeld si bisiñanan bin ku un hinderwetverordening nan no kier anto e ora e ta stroba ful e bario si e ta, manera mi ta bisa e palabra na Ingles ta disrupt eigenlijk e comunidad si di ripiente bo ta haya boshi turista ta cana den bo bario cu ta no ta e costumber di e bario. Ja, yen di auto parkea, desordo, etcetera. Practicamente bario Dus por. ami ta pro esey, anto p'esey ami ta prefera y mayoria di nos propiedadnan tambe cu nos ta verhuur cu turista ta localisa den resortnan pasobra esei turista ta behor mas tantu den resort i hotels en timeshare den e kaso aki tambe anto kasnan unda ta destina bo por bisa pa turismo bou di lei di ROPV. I awor aki loke abo ta observa como un persona experiencia den comercio y den real estate tin un free for all cu Tin un reglanan. free for all, tin un free for all. Awor aki mes mi ta pasando den un un benta di un cas, pasobra nos ta den real estate benta tambe. Anto unda tin un cas local, bo por bisa den un bario eigenlijk netamente residencial cu worde eigenlijk inicia 30 aña pasá. Dus e bario a bira eigenlijk un bario nèchi pa rubianonan. Anto e e doño mes a kumpr'é 30 aña pasá. Pero awor aki ta disidí bendele. E viuda anto di e e pareha. I una bes bo pone e for sale sign riba e cas. Bo ta haya tur soort di hende. Uh, tin Company. hendenan netamente rubiano ku ta buskando un kas ku Mane m'a bisa, e ta den mi preferencia den e caso aki, pero bo ta haya hopi tambe di hendenan djafó ku ta yamando pa purba hasi negoshi of kumpra kas ki anto kambi'é den un vacation rental of whatever. Dus, dus ami no ta voor esei. I no tin lei manera na Anguilla ku ta bisa no. Ami ta pone mi mesun lei anto duna preferencia na hende lokal. Lokal. Si. Un oyente ta bisa aki, Aldrich bon dia, stranheronan ku hopi plaka ta bin kumpra i ku dolor i hendenan di Aruba no por. Ah, no por soporta esaki. Ok, ah, bon, mi ta comprende. Stranheronan ta biba afó i gana plaka. Plaka ta bai afó. Aruba mester regla. E situacion ta hopi serio. E ta hopi serio. Anto e ta riba tur vlak bo por bisa pa loke ta trata e turismo i stranheronan. E ta e ta hopi serio. Ami mes mane splika ora i a kuminsa na 2007. Ku e vacation rental, anto por sierto no tabatin lei riba vacation rental pasobra ta algo un fenomeno nobo. Es decir na e momento na 2007 no tabatin logeerbelasting van toepassing aplikabel riba kasnan ku ta wòrdu verhuur na turista. Segun mi ta bou di gobierno anterior no e signatura di ABP a bin enkele ku ku leinan a kuminsa bin ku leinan pa introdusi e logeerbelasting pero tur esei te ainda ta wòrdu modifiká i korigí pasobra desde 2013 mi ta bringando fuera di Kámara di Komersio pasobra mi a meet ku nan mi a meet ku Gobierno, mi a meet ku ATA di turismo pa mustra nan riba e desbalansa den den esei tambe. Gewoon tin hopi merikanonan of stranheronan ku ta kumpra kas verhuur, verhuur djafor riba nan Airbnb no ta paga logeerbelasting i no tin kontrol atrobe tin lei awor aki in place pero si no tin suficiente control tanto bal. Mi conoce varios personal cu gewoon tanten cu gobierno no cuminsa controla pakico no mester paga belasting. Ja. Otro eh, reaccion di oyente, Aldrich bon dia, aki na Aruba den Companashi, stranhero ta cumpra un cas y ta cambia full y ta traha cuatro apartamento den cura sin permiso di DOA. A yama DOA harta, oh, kita para? DOA harta di biaha te an hopi biaha mi ta kere, te dia di awe no a bin controla e kaya, no por carga nos autonan, kaya no por carga nos autonan y awor cu Airbnb Archimedestraat a bira un kaos. Varios kas privá ta wòrdu kumprá pa stranhero kambiá pa Airbnb. No tin ningun klase di kontrol i si nos traha un pida afdak, DOW ta yega riba bo di biaha i mira kuanto free for all tin. Exactamente. Kompanashi. Wak, pero Kompanashi ta un bario kaminda hende ta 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 echt residencial pero hopi intenso tambe. Dus e kasnan ta hopi cerca di otro. Hopi intenso, e ta un comunidad bo por bisa cerá. Ta cuadra pa Airbnb. Anto, anto pa bo bai hinka turista den e ta cambia full e ambiente di e bario total. Ja, ja. Si. Poco dia mi ta mira den un bario, mi ta tene mi curason. Cuatro mucha muher turista ta cana canto y caminda, no tin acera. Dus bo tin carretera y na banda Hopi bario na Aruba no tin acera, ta, Ja, ta, ta tera, buraco, anto como un tres, cuatro cacho di caya ta manera rond di e mucho muhene ki ta cana, mi ta kiko por pasa, bo sa, bo sa, bo ta bisa cuanto riesgo tin erbij ora cu Aruba awo a crece awo y ta wordo permiti sino hopi cos. Nos ta tuma un break aki rato nos ta back. Alan Riley hunto cu nos awe, ex presidente di Camara di Comercio, experto den real estate hunto cu nos awe pa nos papia riba e tema kico ta pasando den nos real estate aki na Aruba y dicon prijs di casnan ta subiendo asina hopi pa nos hendenan local. Bin tuma un. un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te exotico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos juventud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan cu sa di comparti den bon ambiente. Bo auto no ta solamente bo transporte, e ta bo libertad pa explora y disfruta. Cu Guardian Group su seguro di auto MotorGuard bo ta haya cobertura cu bo por confia y ta haci bo ruta pa bo destinacion super suave. Bishita portal.myguardiangroup.com y cuminsa mesora. Cu algun simpel click y pago facil online bo auto ta bon cubri. Cera bo seguro di MotorGuard prome cu 31 di maart cu chance pa gana un aña di seguro completamente gratis. Paso na Guardian Group, bo seguridad ta nos prioridad. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. It's 100. Nos ta keda haya mas opinion di oyentenan. Prome ku nos bai na mas pregunta i komentario di oyente, señor Riley, bankonan ta yudando nos hendenan lokal sufisiente pa nan por haya un hipotek tambe pa kumpra un kas? Eh, esei ta in the question tambe, pasobra esei mi ta mi ta ke men ora mi a menshoná e mester un un plan integral. E no mester solamente bin di gobierno so of parlamento so. Comerciantenan tambe, hasta real estate companies tin cu realisa cu akinan bo ta ganando bo pan, anto ban haci algo sostenibel tambe pa nos localnan, pero algo sostenibel por por sigui pa hopi tempo. E ta bayendo awor aki, e ta bay tranca. Duna un ehempel. Pronto. Anto den e caso aki, por ehemplo, banconan. Nos tin, nos tin garantiefonds cu ya caba tin un limite na 400 of 450 mil cu nan por duna nan garantie na cumpradornan. Awor 450 mil florin como limit pa e compra di un cas, e prijs di un cas, ta den pasado. Oh ja. Dus nan ta, no, bo, bo sa, pa bo haya un bon cas, tres kamer, dos baño, eigendomsgrond, ku bunita, ku tuin, ku tur kos, e ta, e ta surpasá esei. 450 mil florin ta kos di pasado. Kos di pasado. E ta, e ta kosta. Pero tin hendenan lokal ku por kumpra esei. Pero mester di sosten di banko. Anto banko ta hopi bia ta duna un kaminda di krus pa nan por logra haña un finansiamentu pa e produkto ei. Anto e ta yammer pasobra nan tambe tin ku koperá pero garantiefonds tin ku adaptá nan prijsnan, nan limitnan na e merkado aktual. No mantené prijsnan di dies aña pasá pasobra e dies aña pasá mi ke sa a introdusí e limit ei. Pero señor Riley si no bin ley ku ta para stranhero di kumpra kasnan na Aruba pa un miyon 500 mil dòler, 800 mil dòler, e prijs di kasnan ta baha, e leynan mester bin promé. Exactamente, e leynan mester bin promé. Gobierno no por actua i introdusí nan mes un ley. Bo ta kon Anguela. Na a parlamento tin ku bin ku un akshon pa para e kos aki. Anto despues gobièrnu tin ku ehekutá lokual lei ta deskribí. Ta meskos ku meskos ku ROPV, e mester wòrdu aprobá dor di parlamento, anto djei e por wòrdu implementá dor di gobièrnu. Ya. Komentario, Durante senso ta hopi kas tin bashí, nan a nota ku no tin hende ta biba einan, tur ta vacation rental. Mi ruman a geef esaki dor ora el a hasi enkuesta, pero nan a bisa esei no ta e opdracht. Wèl, nèt esaki por a duna indikashon kuantu tin. Tin hopi kas bashí. Sí, tin hopi kas bashí, anto e kos ta, si nan ta riba eigendom, no por hasi muchu, eigendomsgrond. Anto erfpacht sí, gobièrnu tin hopi kontrol, pero asta esei kasnan riba erfpacht ku a wòrdu konstruí netamente pa residensial, un un residente òf rubiano a haña un tereno erfpacht traha nan kas, e tereno ei ta erfpacht ta wòrdu gehuurd na e rubiano ei i ta duna e derecho kasi gratis. Bo bisa e tin ku paga un tiki kos pa haña e tereno, pero basikamente ta e gratis pa biba einan. Anto despues di dies, binti aña, esei ta wòrdu bira bendí na stranheronan ku no tin e mesun objetivo di biba einan, no tin e motivo residensial. I No. gobièrnu ta permití esei, pasobra gobièrnu ta doño di tereno ainda. Ja. Dus e mester bin hasta den lei di erfpacht ku una bes bo duna un, bo sa, un tereno na un, un residente ku nit zomaar un stranhero por kumpra. Ja, lag'é pa lokal duna benefisio. Bo ta duna e benefisio pa e hende Riba lokal. tereno eigendom gobièrnu tin ménos kontrol. Ja. Pero tereno erfpacht sí. Ja. Mi ta haya ku mester tin un mihó kontrol pa evitá. Mane awor aki mes tin un tereno òf un proyekto ku ta wòrdu desaroyá estilo piso, Caribbean Town. Mi sa si bo yega tende esun banda di Ling and Sons promé ku bo Korekto. Watty Vos, Ling and Sons. E ta wòrdu destiná afsprak ku gobièrnu pa hende lokal. Esei ta bira un tipo resort, un tiki bo bisa kondominio, apartamento, un tiki mas Pa hende luhoso, lokal. pero pa hende lokal. Asina a bisa. Prijsnan lokal. Asina a bisa. Pero atrobe kosnan a tranka pa e proyekto ei mes. Anto mane mi tin entendí, awor nan ta bai permití pa stranheronan tambe kumpra den e mesun proyekto ei, pasobra rubianonan Aunke nan ta desea di cumpra, no ta come in aanmerking cu banco pa haya financiamento pa cumpra. Dus einan bo ta haya e, e mes ta one way street con completamente organisa, si no e no ta bay logra. E mes ta bin leynan y, y tur hende den comercio, den banconan, asociacionnan, AHATA, Tur mester riba mesun liña pa carrying capacity, si no it is going the wrong way. Si stranheronan kuminsá kumpra den Caribbean Town tambe esei ke men e preisnan den Caribbean Town tambe ta subi. Exactamente. No, wak, bo tin un kosto pa trah'é. Mi ta kere nan ta bai subi e preis awor aki ku no ta no ta bende sufisiente na lokalnan, pero hecho ta e ta un un Eigenlijk un gesto di e developer einan ban hasi algo pa hende lokal. Si tempo ama comprende tereno e wordo Exacto, duna ban hasi e ta bunita pa gesto Rubiano. pa Rubiano, pa residente, anto finalmente obligatoriamente e tin ku kuminsá bende tambe Ja. na stranheronan. Lamentablemente nos tin ku bisa, nos tin un skucha aki Scucha aki, mi a wak cu den corant ayera señor Alan Ryland su vacation rental a celebra 400,000 booking. Sí, Dus correcto. su compania mes tin hopi cas na huur? Pregunta, anta cuestionaba aki. No, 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 pesey mes. Ami tin hopi resort condominiums pa huur na Oceania, Elevent, na Divi, Tierra del Sol, e tipo di cosnan. Mi tin masha poco casnan actualmente y si nos tin un cas mes e mes ta algo mas bien den un area permisibel, un area turistico unda segun ROPB por haci esey. Pero no cu nos ta buscando cas tur caminda memey di barionan pa pa busca cas. Bo no ta wak prestige memey di barionan. Mi ta purba bay na na tur e e. Comentarionan cu ta drentando. Bon dia, pa nos salba pais Aruba gobierno mester renoba nos leynan, pero awe cu ta e unico manera pa nos stop e free for all y esey no ta solamente den real estate, pero riba tur tereno. Nos por skirbi un lista di shen punto cu mester atencion urgente, pero ta parce cu hopi hende no ta worry pa reclama. Nos ta keda keto mucho hopi aki na Aruba, Alan? E Sí, sí, oyente ki ta sí, bisa. ami ta haya nos ta keda keto y nos ta acepta mucho, anto e, e ta jammer. Nos ta bai pasobra- atras. Sí, y nos mes un lifestyle ta bayendo atras. Ami mes ta sinti, ami, ami ta corda tempo na ami ta ta bai eh, Eagle Beach. Bo sa about de matanan eh, y awor aki Unda bo ta bai na Eagle Beach bou dje matanan ta turista sa tin. Anto meskos ku bo a menshoná awor ei tokante Arashi. Arashi tempunan ya ta ta un bunito lugá pa hende residente bai lamá ki kosnan pero Arashi Beach awor aki ya kaba. Ta full. Ta full full y ainda mas ta bin e hotel di Iberostar cu ta Nan ke bini trahe si. einan. Einan dilanti beach di Arashi. Den No, esei tereno, se ta bai- den tereno di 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 Tierra Tierra del del Sol, pero e beach destina pa e hotel ei ta bai gewoon overflow Arashi Beach cu ya ta yen caba. Ma ta bai haci daño na Aruba. Construccion di hotel y por Sí. ta bai haci no tin Sí, duda. anto hasta esun na Eagle Beach cu ta grandi caba. Ainda mas ta bin un cuatro shen y pico ma tende for di eh, señor Otmar awor ey, Otmar Oduber. Ta biniendo patras. E ta, e ta bayendo fo'i man. Critico. Nos tin un oyente cu ta manda un audio. Ba mak. Aldrich, Aldrich, loke ami ta kere Aruba mester haci pasa un ley manera tin no ta hera na Barbados, no ta hera na Turk and Caicos tambe tine cu un estranhero no por cumpra propiedad mas manera nan ta cumprando na Aruba. Si nan mag cumpra den condo pero nan no mag cumpra un tereno pa traha un cas of cumpra un cas pa nan mes mas. E ley a worde pasa pasobra ayanan tambe prijsnan di cas a bira impagabel pa residente dje islanan. Esey ta paso cu mi ta kere cu Aruba mester tuma pronto. Ja. Esey ta berdad, anto no solamente na Anguilla of e islanan den Caribe, uh, Barbados, uh, pero por ehemplo hasta ciudadnan grandi, na, na, na Barcelona, nan ta viendo cu leynan estricto pasobra tambe Barcelona como ciudad ta sufriendo, e residentenan di Barcelona sufriendo door di tantísimo turismo, anto tur e apartamentonan cu tabata antes pa pa residente, Trahador, awor aki ta familia. ta bou di Airbnb y localnan no por ni, ni cumpra cas, mi ta papia localnan spañolnan cu ta biba na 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 Barcelona ya no por cumpra mas, pasobra e ta mesun fenomeno cu ta pasando na Aruba. E ta manera señor Riley ta bisa Aldrich e ta den man di nos tur local ta grita cu cas no ta affordable pero e mesun local no ta mantene nan prijs abou tur hende kier abusa di e dollar mericano ta hopi moving parts mester ta involved den e remedia e situacion nos tur sa kico a pasa cu Hawaii Kon nan lokal ta sinti tegenover di turista awe. Ja. Exactamente. Hawaii tambe a pasa leynan recien pa contrarresta e, e take over di, di foreigners riba nan, nan islanan. Anto ta tur caminda ta sucediendo. Awo cu e, e crecimiento di, di, di vacation rental, manera nos ta yama, mundialmente, No ta Aruba so ta sufriendo di esaki, pero Aruba so ta kedando atras den implementa restriccionnan y leynan pa contraresta e desaroyo aki. Ja. Igmar Reyes ta un socioloog segun mi, e ta traha pa ta un banco na Aruba, el a traha un articulo, nos a pasa e articulo aki riba e tema aki dos aña pasa. Sí. Mi ta corda di miembro di parlamento nan ka puntra mi pe tema, ma bisé nos ta ripiti e tal ora. Nos a ripiti e programa. El a sali den corant dos aña pasá. Sí. Awe ainda Aruba no tin ley, Nada, parlamento nada, no nada. move. Pasobra mi ta kere atencion ta bai riba otro cosnan. Ja. Anto, obviamente tur hende ke crece e economia, tur gobierno tambe. Pero mester hacié, manera mi ta bisa, planifica Cu regla. Cu wowo riba e carrying capacity di e isla te con leu of con lihé bo ke crece sin pone e lifestyle di Rubianonan den desbalance. Hopi bon bisa, señor Riley. Bo palabranan ta corectamente escogi. Un oyente ta manda un informacion ki ami ta na altura cu Caribbean Town tawata e prome pilot program tawata e pa Arubianonan biba den e edificio estilo flats manera Hulanda. E tereno por wordo usa miho ora bo bay halto y mas hende por haya un cas. Pero e Arubiano no kier esey, nan kier un tereno cu un cas. Tambe mayoria no tin e salario pa banco duna nan financiamiento pa traha un cas from scratch. Ora ta un pareha kasá ta mas fásil, pero Aruba ta number dos den mundu den kantidat di divorsio, dus ora esei ta pone ku nan ta bende kas pa parti bienes, esei ta djis un di e faktornan. Exactamente. Bon, ami no experto riba cuestion di matrimonio y divorcio, pero hecho ta cu ora ta ora ta pareha Tambe por tin problema ku ku hayamento di financiamento dependiendo di e reglanan di banko. Ja. Anto i depende di e prijs i e financiamento ku bo mester. Pasobra na Aruba un ta henda hendenan ku entrada di menos ku 2000 3000 florin tin. Parehanan por ta hunto ta gana entre shete 8000 florin depende unda nan ta traha. Anto asina mes nan por haya den dificultad pa haya financiamento, especialmente eh, door cu garantiefonds ta exclui nan for di duna Ja. e garantia. Pa conclui, señor Riley, programa nos yega na final, tempo a caba y hopi preguntas riba standby. Kiko Aruba wou urgentemente Parlamento, entre otro cu ta hefe di gobierno, awor cu naci un parlamento nobo, kiko t'e agenda pa nan pa proteha Aruba na e momento aki? Wel, ami ta kere cu, ya, mi por duna un conseho, Correcto. pero ta kere nan pa dicidi, pero ami ta haya cu e Parlamento mester studia e tema aki debidamente. Ami ta di acuerdo cu e rapport di Igmar Reyes ta ta un hopi bon. Ami tambe lese, anto e ta e ta on the on the dot. E ta gewoon mustra cu cifranan concreto Kiko ta pasando na Aruba, na Aruba anto kon pa mehor'é tambe. Mi ta ful di akuerdo ku esei i parlamento mester tuma na serio, bin ku leinan pa restringí esunnan mas mihó aplikabel pa Aruba pasobra leinan e voorbeeldnan ta eksistí kaba eifonan. Bon tin no di buska leu. Anto e ora e ora tambe gobierno tin ku implementá pero konhuntamente ku e resto di asosiashonnan na Aruba, AHATA, bankeronan etcetera pa hasi algo integralmente estruktural pa e isla di Aruba. Ya. Aruba den den crisis di real estate y prijsnan haltisimo pa cas aki na Aruba. Kico Parlamento ta bay haci? Nos ta bay keda pendiente, keda riba e tema aki tambe. Señor Riley, masha danki. Danki Aldrich. Te nos hoort op otro oportunidad, nos espera bo tey tambe. All right, sigur, sigur. Masha danki. Señor Alan Riley, ex-presidente di eh, Cámara di Comercio y tambe experto ariba real estate, hunto cu nos awe den entrevista di dia.